ngesat basi tongo gari rok sapaijak tabo nara nuina mankana rok kaila bari sana hune phai manise mukhmo khollai tongsiyo. Hello guys, corona ba khuba curfew ni jorago abonani first kaila bari hune mano tamani hinka corona no kabang ma invite mankha but kaisa bana kaila bari rok sada gya abole masana because aba para gana ni ba hinka ba masama thangnai kaila bari aba actually aba riang kaila bari ong na maybe so riang kaila bari rok to sai kha abani first time ba nu yo kho tamana te mas bo najak narok to mas thuna nangnai so mas bo nalai jai ko yango buri shikla rok to borok to nai thulai no sajok lai jak a jotono jwal baijak ready ong lai jak thanglai na bagai kaila bari yo abani curfew ba kha corona ni jara ko first kaila bari attend khlaimani ong nai aboni skang bo invite manphana soilia because kiri jawo corona virus no so jotono jwal baijak norok no bo phunung nai nai tongdi lage tongdi फाडेंका तब अनि लगे खर्चा बुरी सिक्ला त उपाय कक सालेकेना साडे बुरी सिक्ला अब अलवेज न साजुनानै लेरो तो साजु माने लेर माने एक्चुअली बुरी र अलवेज न लेरो रखनो बुरी नाइथु न अंका साजु माने साडे म लासि जाय तंखा थाग्रा दे नुं रियां काइलाबारी र कागे नु नुखा नुयख के नुंबो आं हाइनो तिनि फर्स्ट टाइम अंका बबो रियां काइलाबारी र नुयख फर्स्ट टाइम so sari bahai jarate excited actually bini mare haike no tong mani ekloge tonglai mani borok bini loge haike tonglai mani patuma kagi thangka bono so busu jarate dukh nangkha nang sagra dei dukh na ya tamani bage ha tamana ngai sanduk pura ma khibri ma ko actually lasi jao po buri sikla ni bage lasi jao ni bai po kokrok saimi asu uklo bo khorok narok dubino mankanai ko sare khorok sa bone camera kana musuk jao phane kelasi jabo so guys nungnai narok no phunungnai uklo ko nai di yang ko gari rok pura ready ong baijak jwal baijak borok just nokhannani bage simino naising laijak tamani hingka yang ko manai ni je borok ni je manai kailabari ni manai abo takune packing khlayo ko so abni bage na naising lai tongo thiakaba jotono ready ong baijak thanglai na bage watini ba kaise issue tongo watini ba kirija because Mia jaratila belai no wati phaika haini bagai Mia naraknang phunui maldia first part but tini kailabari je hoto so narakna phunungnai nai tongdi finally phai sapaika thiakaba sung tabukphana kailabari soyo ko gari ro phai sapaika o jaga de simi kabangma himi ma thangna ko bisingo rawar bagara tabo lenglai leja iko uklogo bo tonglai borok yanga basi tongo gari ro sapaijak tabuk tension ongkha asuk sadungo bisinga habai ma thanglai nai abongkha jotoni se tension asuk tongtholai gario ganda ro sabai khanalai sung phailai mani fiakba tabukha o sadungo himi ma thangnai so abono khabani takotai bukuksong naidi norokno phunuknai asuk sadung bisingo jong bike bai phaika obishe sakhamu tekhobo jaga lenglai jak corona ni o jara ko lockdown ni o jara actually abar bagana se man negleka bisingo tai bo ba himi thangna ko so naigana busuk himi ma thangnai norokno phunuknai nai tu halap tabu kai tongko askago kobama halap no abo busukma hani mano gari rok mani rok bathakja uklugo toni phaijak actually abono siniti prasarak to halap rok no maximum no tongo so para rok ni to kailabari rok asuk jajagi angko balak sukha so অনেক দিন নি পর হনে মানো বিশেষ করে ও লকডাউন বা কোভিড নি জরা ও করোনা নি ও জরা গো তিনি ফাই মানি হালাফ ko uklogo naidi boro lengjak bai sukha yang ko
asuk sajogoi phailai borok pura lenglai tabuk asuk sadung bisingo yang tongbayo ukulugo taibo tongbayo borok rok o halap kaima tongo so abono khabane takuk tai bukhuk narajara tabu nugui tongnai jong sopaikha honi mano takphano soyokho boroni kailabari thayo gaba jong thangui tongo tabu turuk turuk ke bises klau hapong kamani no jong maximum boron aro lengbaikha ukulo nugui tongkhana narok so actually angbo lengkha kok sai malia so narono phungnai naitong di soike ketai bu thuilai nai so finally phaiso paikha hapung kusuk kagai hathai kagai karan to korei khade asa hapung kusuk ka bani bai lengka sagara de bahaisa asa khala kusuk kagai sagara de o mane rom safara tuya salad asa khala kusuk kagai se so res makhlai lai nai tabun ke karan rock kere hingke ba tabo khaino resma khlai lai nai sung hamje katal biang tong nai lai no kolom nai mani bagai rabar bagan asuk laijak nadi actually o parao karan pokri po abagi rawar bagan masuk lekha sagradi eko type khorok sayanggo asa halap kusuk kawi bahai matong ka sagradi 사가람 딱강원나 sagradi 슈카 할람나 까테 까테 tai 안테 샤부트리 안에 따따 wah eko borok halap kalai actually lenglai kokro salai mia kita tabuk mai sana hone asuk laijak mai mu sopai to tabuk sejaratik actually karan koi so karan koi ni bagai jaga abono problem fan rok asuk koi tungfa mato belai no wati rok fan ane nai to so wati finance kang no jaro laine hene bar workshop khana sung tabuk kifili tongo nui no mankhana juta yago tuijak wati phaimani bagai eko emon jaga saikai uklogo joto kifil laino tongbayo asake tui kotorma wati ongoi lama hamya bo jaga sopaikha parani mungta ko saimaya narano tabu phunuknai bahike lai tonglai nara nui no mankhana kailabari chamani abo hai kailabari rong musai okho asuke tui ka sapte se laima tong lai sung tabu nara no phunuk khana iko yango para besa baijak মোটামুটি গাহাম যত নুগুই মানু পান্দ ভাই মালে মোটামুটি চাল জাখা ঠিক রাস্তা ঘাট কিসে প্রবলেম থাকা রাস্তা ঘাট নি মাগৈ তৈ রক্তরুই চাল জাখা মোটামুটি মাংস বাই বাই এখন বাই যা সামনে যত আরন রই যত রিহ কথা লামা রক কলক বা রাস্তা রক সাইবা আপনো খাফনি তাকুক তাবুক নরা নুই মানখানা নমা থাংলাই সিনাই তামনিকা ও ওয়াতি জরাগো কাইলাবারি রক বেলাইনো জুংজাল হনি মানো তখনো tui rok kalai asuk rok yang gan rok thepa baija gari rok hade saklo bahai panda rok paika lama rok ni kokse sagro dikja lama eman kaham te nuya khapde he lama thang prok khe hapung taw phai prok khe tisha asukya lengkha boja samane jotno reka yanga sade oma abrokhe buine kailabari sana phai manise muikhumo haplok mani tong baikha abno muikhumo khollai tong laikha narok nugui manna ko naidi abrok kailabari sana hone phai manise muikhumo khollai tong sio
Ibara mo kumay ba si koncara. Bokop nungla. Ibara mi kumay mama. Hingga tabuk. Jung nungwino mankhana ba kaba sopai khasung tabuk sini gari go jago tonjak ko sung saimalia bupruk sosoino ঠিক আছে mesade tolong mesade hey